Khai le K Story Official panin ah hong muak kik ing ei. Tuni a i gen nop in ahih leh, sum le pai le nisimin i sep i bawlna, i omzia, i sep i bawlzia ding cih thulu hi in cin, i video te suk khawm ngei le, ngei le. A diakin ah nasem a sum zongte khatvei cianga, kei a kipan maw, sum pen i thalawh cianga i ngah sumte pen ei a kisa kha maw. Khatvei ciang ngaihsun leng, en mi sum ngah, mi in ei sum ngah, tua hi lel, en mi kiang pan sum ngah kik in ah, en ei sum munte pen mi in ei kiang pan ngah kik leuleu. Tua i ngah ding sumte nangawn zong i zat kik ding mah. Tua dan ahih cianga sum nei a sum i hau kei a zaw pen kisak thei huai vet lo maw. A bangzah ta sum na hauh hanga tua sumte zong mi a ding mah, na zat khak kik ding mah. Gente nang khangah na zang kha kei phial zonga, na tu na ta in a zang kha veve ding ahih cianga sum na hauh mahmah hangin ah kipasakpih kha kei in. Ka gen nopna, sum hangin ah hai liang sawm kei in ka cih nopna hi. Sum na zon ciangin ah hoihtak zong siam inla, sum deih luat manin ah mi khatpeuh a nuntakna ahi zong suksiat sawm kei in. Sum deih lo lai kuamah om lo hi. Sum bel kideih tek hi. Ahi hangin sum hangin ah na nasepna ahi zong, na gamtatna khatpeuh ah sum hangin a hoih lo in gamta khial kei in. A hoih lo sum ngahna pen Pasian zong deih lo hi a, tam mahmah in Pasian deih lo sum ahih sangin ah tawm mahmah in Pasian in hong zekpih ahih ding thupi mahmah hi. Bang hang hiam cih leh sum a tam mahmah hangin Pasian deih lo sum ahih leh zat cikmah hunin zat cing ngei lo ding a, ahi zongin nangmah i thalawh, na kholtak keuhkeuh in na thalawh, na hanciamna tawh na ngah sumte pen Pasian hong thukhimpih sum ahih leh pen tam lo mah ding hi, ahi zong zat cing mahmah ding hi. Tua ahih manin ah sum zon dan siam inla, na hihna khatpeuh ah Pasian phawk inla, Pasian tawh kalsuan inla, a gualzawhna Pasian in hong pia ding hi. Tua khit ciangin ah gen beh nop ah, na nasepna khatpeuhpeuh ah an sai ahi zong, koi mun koi mun ah ci ni, ei nasep pen mun khempeuh ah om hi. Na nasep ciangin ah, sum na deih luat manin le na pute i maipha na muh nop luat manin ah, nang nuai-a ahi zong, nang tunga makai khat peuhpeuh ahi zong, gensia kha kei in. Bang hang hiam cih leh, nang tunga makai khat pen, na gensiat khak ciangin ah, gentehna in na makaite khat, na boss te tungah na gen ahi zong, na khiat ciangin ah, na pute in na makaite pen, ci mai leng, a tamzaw nang sanga pen deihzaw maw, nang sang deihzaw ahih manin makai a koih a cih lam phawk den inla, tua ciangin ah, thu khat peuh pen na pute un nang sangin na makaite dong masa zaw ahih manin ah, nang na makaite na khiat pen nang le nang a kikhia na hih ding zong i ngaihsun masa in. Na khat peuhpeuh ah pen i kim i pamte, i seppih i lawm le gualte pen i pute tung ahi zong, i makaite tung i khiat ding ciangin ah, koi bangin ah thu hong pai ding hiam cih zong ngaihsun masa in. Na khat peuhpeuh ah thu ngaihsun masa in ah kampau in. Bang hang hiam cih leh, tua na muhdah mi khat, na deih loh mi khat na khiat pen, tu laitakin nang hoih mahmah, bangmah khialhna nei lo hi kha mah ding hi teh. Ahi hangin tu laitaka na mawh loh, na khialh loh hangin zingah thai-ah bang thu hong piang ding cih thei lo hi teh. Gentehna in nang mi khat va khia, a zan ni-in mi khat va khia hi lecin, zingah thai-ah na khialhna, tua na khiat mipa in zong nang khialhna hong zong ding hi. Hih nu hih pa in bang mawhna, bang khialhna nei ding hiam cih hong pang gige ding hi. Gentehna khat in, nang ama khialhna pen a hoih lamin gensakin, a khialhna, ama i mawhna pen a man, thuman thei pen le a hoih pen gen hi zen lecin, Gentehna nang mailam ah khial in ah, gamta khial, mawh khial, nasepna khat khialhna nei kha zenzen lecin tua nu tua pa, na naseppih nu naseppa in zong nang a ding a hoih thei pen ding hong gen ding a, hong panpih kha thei ding hi. Tua ahih manin naseppih nu naseppih pa kician kei mah ta se leh ahi zong, a khialhna khatpeuh ah mawh mat pah, khialh mat pah kha kei in cih zong hong gen phapha nuam lai ing. Tulaitak a na senpi mahmahna, na lawhcin mahmahna, pute maipha na ngah mahmahna zong si mai leng, tulaitak a na thusim lo mahmah mi khat, na gei-a mi khat hangin ah nang zong a lawhcing hi kha thei hi teh. Bang hang hiam cih leh tua na gei-a nasem a kician lo khat ahi zong, tua nu tua pa i nasep pen nang sem kik lo na hih manin ah, tua hangin a lawhcing zong hi kha thei hi teh. Tua ahih manin ah, na hihna khat peuhpeuh ah, na naseppihte ahi zong na makaite gen sia pah laplap in, na gen ciang, na gen dih ciang zong thu ngaihsun phot inla gen in. Tuhun ciangin ah, mai muh nop man leh sum le pai deih manin ah, sum le pai deih lo bel kuamah om kei maw. Kei mahmah zong sum le pai deih in ah khatvei ciangin ah a khialh khak hun zong om maw. Tua ahih manin mailam ah sum le pai deih luat manin ah na makaite ahi zong, na naseppihte ahi zong, gen siat sawm kei in. Na gen mah leh zong thuhoih in ah gen inla, tua bangin gamta inla, tua bangin om in, hih pen nang a ding zong hoih hi ci-in genpih in, ci zong gen nuam ing. Mi khat na gen dih ciangin thu khat peuh tawh khia pah gen pah kei inla, khatvei nihvei amau tungah na deihsakna tawh gen masa in. Na gennate hong mang kei leh tua pen kikhia thei mah hi. Nasepna mun ahih manin ah na semsem om ding a, na sem lo om neuhneuh cih pen khatvei ciangin mihing lam panin zong haksa thei mah hi. Tua bel a ngeina mah hi. Tua dan teng phone in cin, a diakin bel sum le pai deih luat manin ah, nang nasepna ahi zong na hihna khatpeuh ah sum le pai kizosak lua kei inla, na gamtatna luhekna ah, hih in hoih mah hiam, hoih kei mah hiam cih khentat masa inla, na gamtat kampau kidawm in cih zong ngen phapha nuam lai ing ei le. Hoi le, lungdam ei le, i video hi ciang ci ni inla, i video a pat pan a tawp dong hong ngaihsak le tuni tan ciang dong tha hong pia mimal kim tungah lungdam hong ko phapha nuam lai ing ei. K Story Official ah nong hawhsak zel unla, follow zong nong na meksak zel un, ci zong ngen nuam ing ei le. Noah dia i video a hoih kammal khat le nih om le like, comment cihte le mi na hawmsawn share cih tawh tha nong na pia zel un, ci ngen nuam phapha lai ing ei le. Lungdam ei le, mai-ah video tawh kimu kik ni ei le.